Ya, satu kita ada Rilakan Cinto ya. Masih berkolaborasi bersama Echa Putri. Dan bersama Anjas Rao. Dan arranger handal kita ada Nicola Oza. Denai curahkan kasih sayang anyo ka adia surang mangako denai batinggakan laden katokan janji hanyo adia nanden sayang hanyo adia surang. Dan rasa sayang udah dinai padayo itu berdua mengambil janji orang tua dinai pun berjanji Apa salah denai adia kandung baputuikan cinta nang laden jago apa masih kurang kasihanan jo sayang tak tuntung hanyo ka adia surang. Ada Rilakan Cinta. Denai curahkan kasih sayang anyo ka adia surang mangako denai batinggakan lah denai katokan di hati hanyo ado adia nanden sayang hanyo adia surang. Dan rasa sayang udah tapi denai padayo itu berdua mengambil janji orang tua dinai pun berjanji Apa salah denai adia kandung baputuikan cinta nang laden jago
Apa masih kurang kasihanan jo sayang, tak tuntung hanya dia surang. Bukannya idinai udah kadung bapu tuh dengan cintonan konan suci tiada badayu dinai konan malang ringakanlah cinta ayah mali. Oh tiada badayu dinai konan malang ringakanlah cinta